Ҫул-йӗре пӑхса тӑракансен халӗ хӗрӳ тапхӑр. Шыв-шур вӑхӑтӗнче арканнӑ асфальта сапламалла. Рабочисем талӑкӗпех тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакна эпир те курса ӗнентӗмӗр. Каҫ пулсан тӗп хула урамӗсене рейда тухрӑмӑр. Каҫхи тӑхӑр сехет. Рабочисем Максим Горький урамӗнчи ҫула юсаҫҫӗ. Шӑтӑк-путӑксене малтан типӗтсе тасатаҫҫӗ, унтан тин асфальт хутӑшне хураҫҫӗ. Ҫак меслетпе вунӑ градус сивӗре те усӑ курма юрать. Тӑрӑшатпӑр, лайӑх ҫул пултӑр. Хӑйсем тоже машинпа ҫӳретпӗр, вылятпӑр мӗнле япӑх ҫулсем пулаҫҫӗ. Ҫемен Элкер урамӗнче те техника шавӗ тӑрать. Хӗл хыҫҫӑн кунти асфальт та самаях арканнӑ. Ҫакӑн сӑлтавне специалистсем сывлӑш температури улшӑнса тӑнипе, нумай ҫӗрте шыв юхса каймалли ҫулсем ҫуккипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Кашни ҫуркунне тенӗ пекех ҫулсем ванса мунча пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫанталӑкран килет вӑл. Шӑнтать та сивӗтет. Ну, хулипе нумай. Паян пӗр урама тӳрлететпӗр, ыран тепӗр урама яраҫҫӗ. Кӑҫал ҫав пек проблемӑн урамсем пур. Ҫав пек урамсене ҫӳретпӗр ӗнтӗ. Шупашкарта пурӗ вунӑ бригада ӗҫлет. Чи малтан вӗсем обществӑлла транспорт ҫӳрекен ҫулсене юсаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех патшалӑх автоинспекцийӗн тимлӗхне лекнӗ вырӑнсене йӗркене кӗртеҫҫӗ. Ҫулсем ҫинчи лару-тӑрупа уйрӑмах водительсем кӑмӑлсӑр. Шӑтӑк-путӑк ҫине лексе тимӗр урхамахӗсене ҫӗмӗрекенсем те пулнӑ. Ҫул-йӗр организацийӗсем ӗҫе пуҫӑнни куҫкӗрет. Хула урамӗсемпе машинпа ҫӳреме лайӑхланса пырать теҫҫӗ вӗсем. Талӑкне рабочисем тӑватҫӗр тӑваткал метр лаптӑк юсаҫҫӗ. Вӑтамран вӗсене 50 тонна асфальт хутӑшӗ кирлӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫак ӗҫе тума 7 миллион тенкӗ усӑ курнӑ. Ҫулсене Шупашкарта май уявӗччен йӗркене кӗртсе ҫитерме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Вадим Владимиров.